lalu kembali bagi kedua nasibu karena itu pidato dipulangkan ke Sigale. Yo, sampai ke sana. Iya sebut pidato tagak. Assalamualaikum ya Allah ya Tuhanku. Mangku minta ampunlah sayo di hadapan aku coba ngulu sayo. Nan gadang besar batu wahnan tahu cara dia pandai. Kaki kabuli harang batanyo pandai kabuli harang guru. Yang ada ikan di haluan payuang panjing marawa basah. Tali ada ikan kai pusat ulu ayat tapian ulu. Ayah jani tapian suci minuman kita di nagari. Adapun nangku japa gulu itu nan baku cua bule baure tunggang. Saum pamu kayu gadang di tanah koto. Kolai puntaran angin ure baguluang lalu kapucuanyo. Urenyo tampe angga selo batangyo tampe angga sanda. Dahanyo ka tampe angga gantuang daunyo ka tampe angga linduang. Nanda linduang kapanasan nanda tatuah ika hujanan. Tunggu pun niyo sadonan tun tarui kasana akasudaro. Aluran ni partengan disan aliran saisi rumah gadanganku. Indah kadia tobana galah kapan bilang kapato. Dipermuliakan sambah sayo sambah bali sambah jumlah nini ajo mama ajo penyebabnya kan tu. Asal mula sayo maramba antakan sape anta bonio di mano ladiang sayo lataan. Asamulo sayo manyambah hantakan dape anta pun tido salahan usah digalakan. Kalilawa di pulau rimbang anak aruso mati tadabir. Jikalau salah minta ditimbang, jikalau badoso ampunan labih. Bukan so bilang